Авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ пулать. Ӑна саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттерес тесе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ семинарсем йӗркелет. Вӗсем политика партийӗсене те, уйрӑм кандидатсене те усӑ кӳмелле. Суйлав тапхӑрӗ ҫак эрнере пуҫланмалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче депутатсем кун пирки ятарлӑ йышӑну тумалла. Тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков пӗр сасӑлав та йӑнӑшсемсӗр пулмасть-и? Ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ йышлах мар партисен кӑна мар, вуншар ҫул суйлава хутшӑнакансен те питӗ тимлӗ пулмалла. Суйлав саккунне ҫӗнӗлӗхсем кӗртсех тӑраҫҫӗ. Паян эпир политика парти пайташӗсемпе Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсен суйлава хатӗрленес пирки пухӑнтӑмӑр. Вӗсене эпир мӗнле документсене хатӗрлес пирки вӗрентетпӗр, ҫӗнӗлӗхсем пирки сӳтсе яватпӑр. Документсем нумай, кандидатсем те нумай, ҫавӑнпа пӗтӗм ыйтусем суйлав вӑхӑтӗнче тухӑнса тӑракан ыйтусем ҫине паян эпир хуравлама пухӑнтӑмӑр. Черетлӗ семинарта виҫӗ тӗп ыйту сӳтсе яврӗҫ. Документсене вӑхӑтра та тӗрӗс хатӗрлесси, саккунпа килӗшӳллӗн агитаци ирттересси тата сасӑлав вӑхӑтӗнче сӑнав йӗркелесси. Парти пайташӗсен хӑйсен те ыйту сахал мар. Пӗрисене кандидатсен суйлава хутшӑнас тесен хӑйсен майлисене электронлӑ мелпе алӑ пустарасси хӑратать, теприсене вара сасӑлав виҫӗ куна тӑсӑлсан суйлав тӗрӗслӗхӗ шиклентерет. Тӗп суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ йӗркесене сасӑлав вӑхӑтӗнче чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑха чакарас тӗллевпе тунине каларӗҫ. Паянхи евӗр вӗрентӳ семинарӗсем вара партисен кандидатсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Ҫакӑн пек учеба вӑл, конечно, политический партисен питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен законсем ылмашса пыраҫҫӗ, а законсем ылмашнине кӑшт пӗр пӗлсе ҫитейместпӗр. Вӗсене пӗлес пулать. Мӗншӗн тесен вот пӗлтӗрхи выборта тоже выбор иртсе кайрӗ те пирӗн калаҫҫӗ, калаҫса анчах мар, уже судсем пулчӗҫ. Фальсификации, нарушение, грубейшее нарушение. Ҫавӑн пек нарушенисем ан пулччӑр тесен вӗсене допуска тумалла мар. А допуска тӑвас мар тесен пӗлмелле. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ кашни парти пайташӗ сасӑлав тӗрӗс иртессе шанать. Тӗп суйлав комиссийӗ вара суйлавпа ҫыхӑннӑ кашни ыйтӑва ҫийӗнчех пӑхса тухса татса пама шантарать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.